ina sir le 6,000 amach ó chósta hir na héidir. Sé slú de hrí il an orm ach fós éin tá 8 duine in na búnaí an. An Chilán is faide ser, tarníon an Chilán se daine ó cheann cán na tíide, agus níos faide ó bhaile ná sin. Seo rion scéalta faoi dhaoine ar in Ileán, a bhí tócaí thar cheir héisiúr. G-A-B-A-G-E. Okay, what's your Rhenish? A-B-G-E. Blá cliach é míal ó halún. Log se go hinna sir os cín scór blianta ochan tar éis tó cailín ó Ileán a fósa. Tá some of the reason is gan ein squeakies in Sliberdal. Heen, go. B-A-B-E. Ishel. Well, vote me the John Naja Goktoni. Come on. Give me the moon in Latly, agus Varta vi Kadang, Trivlina Hogal, kind of seer on skull, Damavin, and Kinal Brisha. B-A-B. For me, post more vanished in Chorchaman and Joe, if I blina. Agus and Shin or Visha Shin Heart. Vi mar an Charles na páistí agus vi gábhlí na léimi an sin agus vi ar in cinna dhéanaar a méid a go rás amúna nó cid a vi méid a go dinne so just chúsí ar mar maid an amháin agus níor fléim ar éimar vi a sang nach féit a méid a go rás so just fartíí mar fannacht an seo agus tá méid an seo ho hin fis a hen blin. Bhím sé múna cheol sna bonscoilna ar an tríolána is agus tá chuile gasúir sa bhonscoil a duine ceol. Nar a fósamar an 8-3, níor a bhéon fós ar an Ileán ribh sin, tá mi cap a néim líon a ribh sin níor a bhéon fósa. An nós atá cap an seo le banis ná go déon an fearr téann sé síos ag teach an a bhní agus bailíonn sé. Fiúlann siad sús na siúl na gos ús ag a séipéil. Hánig go leor ceoltóirí ag a manis agus bhíidir é siúil in an níor, agus bhí sé go hálainn le. Bhí sús le 300 duine an agus an chud a smá cup ceoltóirí. So lámar ceola bhí an. Mar dag mis an hala timppla cuaig a clog ar maidin agus níl sam cén tamachríoch na sí sús. 6 fiad in na dhéisin, ní leach duine bháin John chearar cluine a maireachtal Somáile in ina sir le míhall. Agus a bhean, áine. Bhín daine géirí ormsa. Ceachaí bhfuil sé sa gíomhar an sin, Táíonn sé thar cín lumsan seo sa gíomhar. Go mómhar nar tá stíleán nó gála. Téim síos go bharige agus bí mar breanúin na London. Agus just tá mai fé gríocht de ceol na farige mar a dúirt Martin nó Díran.
Is ilanoch jan sean tradiisiún é páric Paul, sé a nádúr a bheith pléile se tála. So muid gobar an seán í rán a Craig, a bhí muid gur a bóraí an níosán agus bhí olain agus bhí sin le baint. Agus anna te puir de clocha chumar chláin sean sin le bheith sábhairteach. Ní réon é bóraigh na béan a gáil suas. Puir na clochan seo bhain muid mar bhí olain a taobh se bhí ná siar a réit ar chum. A bhain muid te le íslú síos agus le an bóraí an na chum. So chumar na clocha bhín seo steasta gláin seo. Agus bismuid ruí begur a tálan segur in muid ag camuidin is scainebá le chu seo le chlúdú le bheith go deas. Obair crua se go más marine. Tá muid bean uair sin gach láin is chu deas san seamach. Is tá muid an sásta leis. Thóg páric agus a bhean a gláán a rinne sír. Scarsiad ó na chéile chúblianna ochan agus Jimmy na gasúd go America le na mothid. Tá sé stúide chu sé rud is chruachstear in America. Agus rud is bránach ach sinna chi tá sé sinna chi sé bheith campís. Tá cear gasúir am tá bers lead agus bers chailní. Tá duine sinne be sé 7 milliún de san cear le fiad. Agus tá lábre chéan ag duine ságus sirse tá na sí be sí 9. Agus an darna le tá sé 2 Raymond agus tá Bevin Cailín be sí 3 sa mealtainna. Cúna sé blianta tá sé mí Americanis. Tá gaige ag túra sinne a ní mór an gaige sirse ach is má le éolalam tá sí gur éolalam. So bín sé a caiis gailge cabhar in na túra America so go bhlam a sirse gailge. So báistí leirte bas le díos tá choláinach ab Sláintsears. Tá gom buchas go dhéochar a lá go bhfuil go rád a ragam. Beanrada. Béis get a hálás a chun sé tu sé bhhar na bheith sé droi. Ilanoch í marin í chunníla a tháinig a reis go hinna sír gábhlíonóchan den na fearcéide Cormac agus a nniunín éve. As blá clia é Cormac agus múnan sé sa scoil áitiúil. Áitiúil seanna ag máire é. Tá mámag steid se de cúnaíidir taobhann tá máma mún sa scoil. So tá sé as blá clí so sort a chuig céine le Cormac me héins Cormac inis. Lauren Bearda le mam agus Lauren Gweig le dead. As ní man an Laura sa dead a méla. Just bfach mut sitse gan a bheith kaint. Just ní muid an kaint a méla. Nar hána mé macar dús. Bhí Michael de tuairscúna le Gweilge so bhí sé géir just a kaint Gweilge le Gcónaí. Tá an nach go Gweilge céifin géid ceartanis, but tá mé an kaint fé ein rud agus ní léon 5 amsa a kaint le ein duine in sírno in Spáin inis. But tá uirtar bug a géfa. Séir de bhín le fáilir a máir doach sam líon ná rian tarra do chuid aibre sa nearach. Agus inniu tá cúna ag Michael Francis ó na gár iníon éva. Tá inis sin an písa tá chumlíana sin na gar í báinna thugann sé ar sin agus náid nar a chur a hána. Agus bhí sé seo chorannára agus garí bristiise ach hána tá me sacrú cóplombarí le glástraí agus le dhéanúnach. Ní le neamú le chuinn sin chaim dhéanana mar sein sé roiist. Chaim gail beic mar sein sé roiist a chud tímpóil chaim ná
Sátíach agus chuir bheith feamhain isteach láir dús agus máireach agus nó bharú máire. Agus chuir mé inú nitin sa gceáint agus góbáiste agus tú. Gáil a spáid. Bud a spáid. Réis. Ha cailí. Tá spáid é géhí hain. Ganón? Ha cailí. Réis. Tá má níos mó cead a chéine go teine am le lí. Na seáfas a ceún le náis. Tá te bhí máir a maireach le 3 minúis bhí sé cheún. Ní réon fáistí began na tá a timp. Nig sé cheún sa saoil an is agus. Éh. Pe méid thucaí bhiniucha má tá calmach ag scail agad. Tá má mí go bleich lí agus be sí teachtan ón ar a mád. Na mé éh? Ceapan faoi láir in is go déanach leid amach páiste be geile a chuil sprí. So hin deascéiltainna is tá si go deas ag páistí nua teachtain sé sin thbh tábhachtún seo. Dar stear gan. Will? An cuairtear is cáú le tháinig na sir ná an plesaí saithíoch lastais le cólacht éireanach. A bhfuil na carigreacha ar an tíomh head den Nilán sam líon 1960. Ar an tíomh hir den Nilán tá siad a réiteach de hespanta swantasach an áras éana. Sí mar réad ní eala chóir stúrathóir an anad alíne, as dún an áil ó hús tháinig sin teo 3 bliana óchain. An tiisbanta a chuid an flasaí a gáil suas don deir seachtaine mar tá cumar mór chuige bliana gon ar an flasaí héin. Tá sé chuige blian dééis sa formid fréimí choráú na bhil go deas. Thúpla seo is America na messengers a harin na pectarí agus tá caiideaní tá mais na pectarí go fáil. Camarú dabhaite na héite tá mar go bhfuil an téirthal mór a thugsiad ar an lom san nám agus go bhfuil airad álais tá acu de chuirtearí faoin flasaí agus i léhéidir sin. Tá scéalan na han fectar agus sin rud a samúil faúta tá go leor daoine na bhfuil beag go fáil a bhís na pectarí sin agus tá go leor bonting muir na héite le na pectarí sin agus mar sin na pectarí sin ínta taobhachta. Beidir seachtainne móra. Go deas. Ní hosaíonn an séisiúr tarasóireachta ar ina sir go dtí amach an aibreán nó bealtaine. Agus seo tradiisiún na bhíonn sa siúil ag rint Ileánaí an tráiste de bhblionn freisin ar nús mar réad Paul. Dún an muidealtar go bhaid an bhuiid mí na bealtaine, bhíoh sé na gúnaí. Tuchas na páistí na blánaí féanana, saoircinní baina bod bleachta an neonaí héanamh mar sin a bhí an. Agus íháltainna na dearnach go bhí aibreán chuireach na suasa. Á chuindar á chuinál agus blána agus bhíoh seán an bhí leug. Mar blánaí nóán bhuiirsa teachtain nó níos minicí ré mar bhí sé testa. Bhí altar sa scoil agad a gúnaí mína bealtainna. Bhí sé seán a bhí mis beag freisin agus chuine mis suasa ná bhí mis mún. Agus thóg me chláart mé leis gur seach sa máil nach méid mar cheap mé go roiíach. Tá toras idir chosúil timpeall in Ileán le fáil le cuid ar chapal agus cá agus toras románsúil ar chuideile.
Seacht mbliana óchan tháinig Elissa gan chuún seo as America le haid deidir seachtaine, ach fuair sí ní smó na bhí sí sú leis. So na scónaí sin antáhachta anseo, so gafa mé ag duna na scónaí chula lá, mar gafa siad, úr fresh, ní siad cart an dar lá. Inis tá bíalanna go faoi lán teo le líonn téisiúr tarasóireachta in dhéanacht leis an Ileánach Mícheál. Dat kan mooi aan de beelend, ja. En naar de Heineken Lisse. Goed leren nog in is. Leen met de pony en trap. Revishin. If Rablin Jeer. Ik is het chin. Voor me Lisse. Een pony en trap. Ik is het chin. Ga mijn pony en trap zo neer. Ik is goed met John en Beel. Het is helemaal scheel. Chola bhaidin tagan an príomh ostaí a gobar le Elissa, sinní a máthid, Mary McCarthy. All right, my apron. Tá sí employee go má, or is employee go má I suppose. Sé ní smar. Sin go má. Michaela. I'm here almost every day, usually to open up in the morning and be sure everything's ready, and then sometimes close at 5 and go home and relax. Doors opened up and ready. Alyssa and I will spend quite a bit of the day just chatting with each other, and we've become a pretty good work team. Don't yell at each other too much. Of course, Brendan's always toddling around, kind of getting into things. It's quite a bit of fun to watch him helping. I came here with my daughter on a holiday, and she stayed here, and I came back to visit her. The first time was in 2003, but I actually moved here to stay in 2006. So, I really wasn't intending to stay here until I met Pat. But, what brought me here was just the holidays. And on one of those visits back from America, Pat and I got interested in each other, I guess. And eventually he asked me to marry him when I moved here, and here we are. That's the story. I had no intention of staying here because I hadn't a word of Irish. So I was a bit, they're all going to be speaking Irish, I won't have a clue. And, it's a small community. You want to be an asset, not a liability. This is the thing. You always want to give something back. That's what attracted me. Even if you're pulling up weeds, I spend a lot of time, landscaping and, filling potholes and just general sort of maintenance, if you like, around. Simple things, they just seem more worthwhile. It's that community thing again. After a while, I just feel like I belong here. Amó siú láháin, tháinig míle halún trasna ar Ileán beag fascúil. Timp blino hin daidilam an áiteo agus an tanamata chorang na an blán dríochta. An plan is on go make páistí árad go méid siad freigrachas áit hain san gáirí agus especially the chur rudí difriúla big herbs agus big glasrí agus big crínta beag úlas rudí mar sin agus go mála sin big blahanní. Agus big áit an seo hang in is big féir an seo as big áit le sí ag na gasús be mé den an beidir ranganí beag chur siúil faoi ícáilíocht nó faoi plán dí nó faoi ceol nó aonrad mar sin be se mar áit dáach up. An glán dríochta ná si go há. Tá clú agus cáilir a blasí ar fuide dain. Suite ar in Ileán de leichéad bliain tá an bló in seo as limnach socrí isteach le pobl in Ileán.
sé Mike Tobin an fear dearnach ó bhaireann de chhrú an Flasí. Tá sé reis na sir mar ihe speisialta don ócáid an áras éana an nacht, Comóra chuig bliain. Seo an darabáta ag Mike ceirinn Ián tar éis taras dearnach an Flasí. About 1954 was my first time on it. It was kind of sad to be inside and like this though, you know. I was very fond of Old Plassey because at that stage of my young career, like at sea, she went to very exotic places. She was in Italy, she was in the Canary Islands, Greece, Iceland, Angola and South Africa. She was from Helsinki over to Leningrad at that time, St. Petersburg now. We never thought she'd end up on the Inisheer of all places. But she's there now. Is Queen le Mike an tachtú láide bórta nídeag seasca an núsgur ben lá né. When we came up, we were too far this way, to the north of our course, which is closer to the island than we should have been. But we didn't realise it in the bad night and the wind. And just where the buoy is out there now, inside that is the Finnish Rock. That's where we hit initially, 5:10 in the morning. Lasant fléir an Flasís was an spéir agus tarní tar ard na Iánach an dáintéir. Láireach runna Hilánaí said I drón chuntúirt le na drealamh. Runn Americaní John agus Betty Messenger tafada na himachtaí dramatóla agus na gála. The first we saw people in the island was around 8:45 on daybreak, you know, and we were very happy to see them. They had only 3 rockets. They fired the first 2, but the wind was so bad they took it away. And when they fired the next rocket, it stuck it. Only for that would have went as well, because it would have went away in the wind from us. Sent out the line from in that direction, and they took one end of the line up that side and one in this side. And one crowd paid it out, and the other crowd heaved it in, and that's how we were brought in. Tríomhlisneach agus chrágacht na Iánach tá gún clú lig go dír sláán sábháilte. And I believe around 1977 or 78, the tail end of some hurricane, she was lifted bodily from where her position was there and shoved up there in one fell swoop. And to think that she was lifted out of there and she full of water and pushed up there, it will tell you the force of the seas that was around here at the time. Tá slómór cruníthe le chéile an áras éana chun Comóra íonar na heachtarísin chuig go blianóchan. Tá Mike Harvey sásta nar ecinse riint den an tárála, ruirí ó Coníla in na measc. Bhí an Breaches Bay a héana láir. Dus na Hilánaí tá deise acu ábach a heile na sean cháde agus gcuilta. Náltar Mike chun seaisteach san Breaches Bay céine a thugusteach ar Halla Tedimé lechéad blianaíofa. The wind was up me. You know, when they went over the side of the ship with the bow, and you went straight on into the water, so you were being thrown this way, and then you came to the rocks, your legs. And many of us went over and under. But that's how we got out. Were you frightened? Yeah. I don't think anyone had to wash shorts. I think they were all thrown away. Near Torresor agus é na hára in ina siar techt se hagan ag fós nacht ceol an grí is se tasta seo.